ubuyeyeye imincili phakathi kwabalandeli nabathandi bomculo wegospel abahlali abazali besamkela intandane yabo uBetusile Mcinga bambi bevuma ingoma ethi ngena nowa kolusapho olu lusuku olulodwa noluzele luthando luzele kukwamkelwa kusezingeni eliphezulu. Mina enkulu kakhulu kum ndiyaqala ufumana uthando olungaka nobubele obungaka ekhaya. Indeed umhulumende wase-Eastern Cape uyasisupport as artists lapha and we are very proud ilondo and siyacela into yoba baqhubeke ngosupporta ukwenzela basizokwazi uku-inspirisha i-artist eziphaya ezilalini. Ye kakhulu kuyina kalomntana wenze nendingazange ndiyenze mna into. Ndiyavuya enhlizweni yami andiyazi kwale mini yanamhlanje imini endingazange ndiyicinga into yoba urhulumente wephondo eMpuma Koloni uthi ukuphumelela kukaMcinga kubonakalisa ngokuphandle ukuba kubalulekile ukutyala kwezenkcubeko nemidlalo. Ngendondo ukubona omnye wethu wabantwana esibaxhasileyo silisebe apha eEastern Cape ukuba abe kulamanqanaba ade awini kuthi njengephondo lengqwele siyazingca sikhuthaza ukuba naye azatsale abakhe njengoba ifikelele kulomgangatho nje enze ukuba nabanye abaza emva kwakhe ababonise abakhombisa indlela. Siyambulela kakhulu ke ngomsebenzi omhla wenzileyo, sibulela abantu baseRothambo, sibulela abantu belizwe bonke ngokuthi bamxhase ukuze sibe sofika kule ndawo sikuyo namhlanje. Ukwamkelwa ngalandlela esezingeni eliphezulu kukaBetusile Mcinga negqiza lakhe lonke kwenze le dolophu yayindawo apho wonke umuntu onwabileyo kuyo, nanjengoko kubanjwe umsitho phakathi edolophini abantu bevila lembasa besithi ngena nowa. Kuleyo nyembezi SABC News, eMthatha.